Nagsusulat mo. Alaki ang obra ini. Kaya ka pa matudtod? Sige muna, pangabagya matod na ako rin. Hello, Pamilyang Canlas ni Santa Clara Subdivision. Ano po yung napaglingkod ko kaya kayo? Maya Paoras po. Pwede kayo po bang akasabi John Leonard? Ayun na man po, may kapag-birthday Makanta po ba? Lakwan nyo na mo po yung mensahe kayo at asahan nyo pong miyabot po kayo. Kasi po, agkatangke po sanang magkanta king opisina mi huling malapit na po yung kaya kaming party. Salamat po king tiwala yung king anak ko. Nana pong lagyuyo? Kaya nga rin ako pong lalaki nitang bayo na pong kakilala, kaya ni King Santa Catalina Subdivision. Santa Catalina? Opo, ma'am. Bakit po? Anak niya po ba yung Mary Estrel? Yabot? Opo, ma'am. Ako po yung kayang iba. Leandro? Ikaw ba yan? Ako pinini Estrella, alate aliwa. Karwat na panahon yung nilabas, Leandro. Panahon na sang kaning pamikawani, lalam ning palad, tamong migapos, king lumbet tagulele. Aga na kami pa ba itang kanta? Why Estrella, kantaya itang paiga na kaning anak mo. Anyang mema siya kining kanakong dalaga. Sobrang detalye balong ko, Leandro. Lalo na yung pamamuri mo, king anak ko. Pamamuring iba't king panalala ning milabas sa Estrella, alang pat ng susulod, king puso ko't diwa. Stula, Leandro. Magkasakit lang mo rin pilupluban tayo, pisag yung tapay to. Puta yung pag inakit ka rin, pengari tamo yung miwaksi ka rin, dubta mong pikawani ro. At mekad mamali paking lubta, ingay matandang kalungkutan. Ano ba na yung biya tamong yan yung adwa? Wapin Estrella, pareho ta ng ating pamilya. Kanatili yato, Leandro. Tebe nang malwala, suning ikwarang migtagpuring kaya katamo anak. Makakalungkot yung milabas sa Estrella, dapat king sumangi da banda. Nung yakatabi gawa ni Leandro, kapilan man na may kilala rin anak to. Niyani ko panwalan, ing sablang mga palyari, ating sidyang kabaldugan. Ting lubot, Leandro. Tutuyang emo pupupos king puso ni anak pasubaling bulungon. Nung makanya na Estrella,
Paborentala din kay katamong anak, ilang pitahid ning ema lulumpawing lugod. At kaya betala kanitaw lumawi, king malwala sa panuwaning balang kabeng yan, Leandro. Kabeng yan. Nung nupilmiya nga juing estrelyang batuin amis ng ningning. Nang nuing bulan, piho yung ari kinakaslag abagbiya na kinyato. Nung nu estrelya, may saksi ka rin nga duwang pusong, eman lubusang miyabeking biye. Eh naman tinok ng minye king lubog. Alang panay naya na ablas kapilan man. Estrelya, Estrelya, kintaw ling pinandit malyari mo. Idalit ikantame itang kantang malwat ko ng buring damdaman ni Batkeko. Botang malungkot ka, botang tatakot ka, botang paintunan mo, luwal ka, talanga ka. Akit may bulan na masala, karinikit ka ta, nakatumakot, ako naman may kagana ka. Huling maluko, palang bengi, mikikit ka ta, kilala, limbungan na masala. Marayo ka man, kabugning sa lumo, sing-sing mo pa naman ko, balo ko ay tindyan ko. Bakit may bulan na masala, karinigit ka ta, nakatumakot, ako naman may kagana ka. Huling baluko, bayang baby, pikikit ka ta, nilalaming bulan na masala. At yun yung asawa ko, Leandro. Maya pa oras sa estrella. Basang-basapin natin, Leandro. Leonard, Ay, ma. sige, kinanalano ka pa yan. Alaman na naman kayo may banwa. Naluwa rin natin kiyang banwa. Ma, ikaw, maniwala kayo ba na gang ilang may ikit rin ng duwang tao, may abela pang mo rin? Ano mo rin sabihin? Kasi ma, kalupad na rin batuin king banwa. Akakitala at syula. King abak, tala akakit, pero at syula pa mo rin. Kaya betala. Gusto kapin to. Ngari mo yung bulan. Yang dili pero hindi ka masala. Kaba muna. Bala mo yata pangalaram na rin sabihin mo ngayon eh. Malsinta ka ne. Napatan mo ko. Kang Mary Estrella bot. Bakit po, ma? Ala, talang dana. Sige po, ma. Magpauna na kayo po. Sige, yung mga pinandit na yan. Sige, ma.
Bakit may imbulan na masala karimikit katat nakatumakot naku naman migagana ka Binang tutupi Arati mo sang na mapalyari ang lubuning kanupaliglugan na ning sinong at juman mo manenayang kayablasan alang pasubad kapilan man